Ech. Widzisz, wesedle szczabudeją. Jo, ale ja co powiem, jak ja tak zdrzana ta nasza dniowo-konsumpcjonistyczna spłelezna, to mnie taci rozmaity mesle przechodają. Ja Bo ci, wzery kuli ledzy mieszko na tym nowym wesedleściu. nie wiem, Te sące. miliony. I oni w siatce mają taci same mieszkania, tak samo umeblowany wedle dzisiejsi, co szterk zmieniwający są modę. W siatce mają istne ambicje. To je kredytowa zdolność, nowy auto, wciasę za granicą raz do roku. I w siatce zazdrzony w te same ekrany, które są szpygla moich plaskatych deszów. Tak ja widzę dzisiejsza spłelezna. Globalistyczna masa płedluno-multimedialnym ZUS-a. I oni w siatce są taci sami. Ja to rzeka, jakby te siat spity do dom i tebe w los nie w ta klotka. Nawet w inny budynek, ale tebe w los przez dwirze do dom, tam by było tak samo jak łuce. Ale jak? Tebe w los do cezy izbę jakiś tam zece berecia, by cezo gamba wlazła, białka by sobie jakoś po pesku dała. No ale doma jak ja przechodzą, ta moja mnie tyś po pesku dowód, zece wrześciu, to i w siandze to samo. To jest to samo.